Иң әүәле кәрәк нәмә иман тиген, ахирет эшләренә инан тиген. Яҡшылар хаҡтан күңел алдырмаған, ә яманға Хоҙай рәхмәт яуҙырмаған. Мифтахетдин Аҡмулланың һүҙе һаман беҙҙең менән, беҙҙең йөрәктә. Бөгөнгө көн өсөн үтә лә әһәмиәтле, ялҡынлы, тетрәндергес. Атаҡлы мәғрифәтсе шағир, уҡытыусы, алдынғы фекер эйәһе, башҡорт әҙәбиәте классигының ижады 19-нсы быуат әҙәбиәте һәм йәмғиәте үҫешендә үҙәк урын алып тора. Ул дәүерҙә иң көслө уҡыу йорттары Сәрлебаш һәм Троицк мәҙрәсәһендә белем алған Мифтахетдинды губернатор үҙе Ырымбурға хәлфә урынына тәҡдим итә. Аҡмулла риза булмай. Үҙенең бөтә аңлы ғүмерен халҡы менән бәйләгән илғиҙәр шағир ҡаланан ҡалаға, ауылдан ауылға, йәйләүҙән йәйләүгә күсә йөрөп, күп өлөшөн әле башҡорт, әле ҡаҙаҡ далларында ярлы-ябағаны, етем-еһерҙе ҡурсып, наҙанлыҡты фашлап, имамлыҡ итеп тә ғилем-мәғрифәт өләшеп, аҡындар менән сәсәнлектә ярышып үткәргән. Уның тормошо бит һәр ваҡыт юлда, сәйәхәттә үткән. Ғөмүмән дини күҙлектән дә алып ҡарала бит, дини күҙлектән дә әйтелә, менә кеше һәр ваҡыт йөрөргә тейеш, хатта Ҡоран Кәримдә менә шул яҡшы кешеләрҙе һанаған ваҡытта йөрөүселәр тигән ҡылым да бар тип әйтә ғалимдар. Йәғни кеше һәр ваҡыт хәрәкәттә булырға тейеш. Һәм Аҡмулла ла ысынлап та ул бер ерҙә лә туҡтап тормайынса, һәр ваҡыт хәрәкәттә булып, кешегә аң ғилем таратып йөрөгән. Ниндәйҙер кимәлдә ысынлап та дәрвиш, беҙҙең боронғо төрки донъяһында, мосолман донъяһында булған дәрвиштәргә лә тура киләлер. Әммә беҙ әйтәбеҙ, Аҡмулланың менә шул төп маҡсаты, ул да булһа динде өйрәтергә, аң белемгә балаларҙы өйрәтергә, һәм инде шуға күрә лә ул һәр ваҡыт тегендә, бында, ҡаҙаҡ далаларында, беҙҙең үҙебеҙҙең Урал төбәгендә тип әйтәйек, һәр ваҡыт ул хәрәкәттә булған. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы иҫән сағында Аҡмулланың бер китабы ғына баҫылып ҡалған. Уныһы ла 1792 йылда Ҡазанда иҫке төрки телендә нәшер ителгән Дамелла Шиһабетдин хәҙрәттең мәрҫиәһе. Бөйөк мәғрифәтсенең тынғыһыҙ йөрәгенән сыҡҡан был гәүһәр бөгөн Әхмәт Зәки Валиди исемендәге милли китапханала һаҡлана. Шулай уҡ ошо ҡиммәтле ҡомартҡылар араһында үткән быуаттың башында 10 йыл самаһы сығарылған Аҡмулла журналының бер нисә һаны ла. Беҙҙә уның 3 китабы һаҡлана. Шуларҙың унда 1897, 1904 һәм 1907 йылда сыҡҡан китаптары. Был китаптарға тулын сәфтәрҙәре килмәгән. Мәҫәлән, бына беҙ үтегән алағына түңәрәк өҫтәл үткәрҙек Закир Шакировҡа килгәндә, һәм менә шул Закир Шакиров Аҡмулланың «Башҡорттарым уҡыу кәрәк» тигән китабын 20-нсе йылдарҙа яҙып алып ғилми әйләнешкә индерә. Яғни, беренсенән уның ошо революция тиклемгә баҫылып сыҡҡан әҫәрҙәре, китаптары һаҡлана. Бынан тыш, төрлө йыйынтыҡтарға Совет осоронда баҫылып сыҡҡан әҫәрҙәре һаҡлана. Аҡмулланың һүҙҙәре 19-нсы быуатта ғүмер кисергән прогрессив халыҡтың иң изге ынтылыштарын сағылдырғанға күрә, бөтәһенең һөйөүен яулай. Аҡҡа теркәлмәгәндәре оҙаҡ йылдар күңелендә һаҡлана. Шуның өсөндөр ҙә күбеһе бөгөнгө көнгә килеп етмәй. Шағирҙың һүҙенә битараф булмаған зыялылар иҫтә ҡалғандарын төрлө йыйынтыҡтарҙа баҫтырып сығарыуға ҙур көс һалған. Ғәрәп графикаһы менән нәшер ителгән журналдарҙы бөгөн бөйөк мәғрифәтсе исемен йөрөткән уҡыу йорто, Башҡорт педагогия университеты мөғәллимдәре менән студенттары өйрәнә. Мәҫәлән, күптән түгел йәштәр өсөн Аҡмулланы өйрәнеү исемле махсус курс ойошторолдо. Изге эш йыл дауамында бара. Фәһемле осрашыуҙар үтә, видео дәрестәр төшөрөлә. Аҡмулланы өйрәнеүсе белгесебеҙ Фәнисә Янышев яңыраҡта һыҙыҡ өҫтөнә алып үткәйне инде. Һәм менә киләсәктә Аҡмулланы әгәр дә беҙ шағир, мәғрифәтсе булараҡ өйрәнгән булһаҡ, киләсәктә инде уны менә шул беҙ тап дин әһеле булараҡ өйрәнергә кәрәк. Сөнки беҙ белеүебеҙсә, иң беренсе нәүбәттә, әлбиттә, Аҡмулла ул дин әһеле, мулла булған кеше, имам булған кеше, уның исеме лә бит шуның тураһында һөйләй. Бында мулла дигән һүҙ тап менә шул дини дәрәжәһе тураһында. Һәм шуға күрә лә, әлбиттә, Аҡмулланың бөтә булған ижадының нигеҙендә тип әйтәйек, ошо дин ята, шәриғәт ята, Ҡоран Кәрим, хәдистәр ята. Шуға күрә лә, әлбиттә, Аҡмулланың хатта быға тиклем инде өйрәнелгән әҫәрҙәрен дә ҡабаттан дини күҙлектән ҡарау, ул артыҡ булмаҫ ине һәм яңы-яңы асыштар, яңы-яңы фекерҙәр алып килер ине тигән фекерҙәбеҙ.
Һәм тагы ла монда бер моментка игътибар итәргә кирәк. Акмулланың иҗады күбрәк безнең Совет осырында өйрәнелә. Башла 70нче елларда, ә ул осырда без бик яхшы аңлайбыз, дингә карата ниндидер кимәлдә цензура булган, динде тарату, дин турында һөйләү тыелган булу сәбәпле, Акмулланың да күп кенә менә шул дини шигырьләре дип әйтәйек, оның дини кайһы бер фикерләре, сүзләре безнең осырга килеп итмәй калган, кызганычка күрә. Һәм шуңа күрә лә инде менә ошо Акмулланың дини шигырьләрен, дини фикерләрен кабаттан халкыбызга кайтару безнең өчен төп бурычларның бере булып тора. Күп осрашуларын мәгълүмат буларак тергеҙеүе ауыр хәҙер. Әммә халык күңелендә риваят булгандарын ниндәйҙер кимәлдә ҡайтарырға мөмкин, дип һанай йәш ғалим. Мәҫәлән, ялҡынлы телмәрле шағир Аҡмулла менән Өфөләге осрашыуы хаҡында үҙенең аҫарында Ризаетдин Фәхретдинов яҙған. Күп яҡлы шәхес булған. Ул дин белгеселе, ул мәғрифәтсе, ул уҡытыусы, ул полиглот та, күп телдәрҙе белеүсе. Ул дипломат та, кешеләр менән аралаша белгән һәм башҡалары. Шуға күрә лә инде менә Аҡмулланы беҙҙең университетта төрлө яҡлап өйрәнәбеҙ. Шәхсән беҙгә килгәндә башҡорт филология факультетында беҙ Аҡмулланың иҫке төрки теленә, ғәрәп графикаһында яҙылған шиғырҙарын хәҙерге башҡорт телендәге шиғырҙар менән сағыштырабыҙ. Ҡайһы бер шиғырҙарына комментарийҙар яҙабыҙ. Яғни студенттар уларҙы иҫке төрки телен өйрәнеп, төп нөҡсәһенән уҡырға тырыша. Һәм икенсе момент ул да булһа, беҙ беләбеҙ, Аҡмулла үҙе үлгәндән һуң, яҡынса 10 йыл үткәндән һуң, уның уҡыусылары тарафынан Аҡмулла исемле журнал булдырыла Троицкий ҡалаһында. Быйыл ул журналдың сығыуына 110 йыл булды. Һәм ошо журналды беҙҙең факультет студенттары хәҙерге башҡорт теленә әйләндерә, иҫке төрки теленән. Ғәжәп. Мәғрифәткә өндәүсе дәртле сәсән шағирҙың йәшәгән дәүеренән күп һыуҙар ағып, быуаттан ашы ваҡыт үтһә лә, халҡын, уның киләсәген, яғни беҙҙе ҡайғыртҡан шәхестең илһамлы һүҙе, бөгөнгө торошобоҙға һаман да аваздаш, мәңгелек ҡиммәттәрҙе сағылдырғанға күрә, әһәмиәтле, тәрән, тулҡынландырғыс.